no chini noita tribes ni bisingo Kokborok. Jirania ni mono auto stand bo hwno, orono ADC Chomoni bo hwno bono, ADC ni lampra, mo thai hwnkhe Lelamani thai, mane Jirania. Tini 48, 48tomo Kokborok Recognition Day, Kokborok Day hinwi maya chwng. 1967 salni simi Tripura hasteo dophano hamjaknairok choba khlai phaimani yagulo a molni a jorani Tripura sorkar tinini hai salno borok basi naharkha je tinini salno borok chini Kokborok mani kok, Kokbru, o Kokborokno borok state ni, haste ni, rajyo ni basa hwnwi borok recognition rikha, mane gosi naharkha. O salno borom rwino chwng tini oro bishesh khe chini TTAADC hapang bai jugalijak kaisa naithothok chwng kaisa oro panda rally khaina thang tongo. Tini oro chini joto oro o chini borom gwnang PU rok tongmaio, Kokborok, tai chini principal, chini Khumpui Academy ni, tabuk chini MDC rok phai sokpai tongo. Hwnkhe omo hai khlaino chwng tini oro simi himwi thangwi chwng twrwk twrwk chwng Khumpui twi khlaiwi, Khumulwng twi khlaiwi chwng Noaio thangwi tini chini je panda chwng tamoni bagwi tini o pandano chwng songchajakha, abono chwng cherwi ebong naithok khlaiwi chwng salainai. Oro kaisa khadumani belai kheno ma nokno ma sasinai. Tini ni hai salo Agartala thaio kwbangma jagao chini sikla rok, bishesh khe student rok, Tripura hasteni je student organization, bishesh khe TSF, TISF ni kwbangma chini sengkrak rokno state government romjakha. Tamoni bagwi romjakha mane tini ni hai salo o rajyoni no khoroksa Bidhan Sabha ni adong borom gwnang Rampodo Jamatia jebhabe kok saka, directly Kokborok Roman script bai wngwi manya, Kokborok Bangla script bai singnai, abono kitingwi no chini Agartala o chwng khadumani phunukha, aboni loge loge chini sengkrak rok borok romkha, abo belai kheno hamya, nwng malik ya. Nwng Rampodo Jamatia, ang Rabindra Debbarma malik ya. Nwng da oro Roman script rinai, nwng da oro kok Bangla medium rinai, nwng da Devanagari rinai ba? Chwng tamo nai, chwng abo se ma sanai. Oro dui, tinta basa commission wngkha. Samacharan Tripura basa commission, Kumud Kundra Chaudhary basa commission, paithago Pabitra Sarkar basa commission. Oro 99% chini borok jekhane Roman script nai tongo, nwng o jaga omo hai khe huskani molo kok sanai sabo. Nwng sabo mukhyamantri oro, nini horo bai nokni horo bai nok khlai di hinwi sanai. Nwng da swngna dagina nang. Boni bagwi chini choba cholinai, omo hai kheno chwng tini borom rwui o Kokborok salno chwng kwthar hisabe chwng gosiwi chwng tini oro himbato himlainai. Hambai.